sketch, guitare, Mais si, cello. si, Ils l'ont pas fait. Si. On l'a fait. Si. La seule différence qu'il y a eu, la seule différence qu'il y a eu, c'est que la transition de violoncelle solo, au lieu d'avoir lieu entre la partie 3 et 4, a eu lieu entre la partie 4 et 5. Ouais. Et, on l'a fait, mais tout de suite, il y avait des autres accents avec nous. On n'a pas fait les accents que nous deux. Oui. Il y avait tout de suite des accents. Ça c'est vrai. Tu sais, le combat, c'est deux mecs qui se regardent ensemble. Oui, mais on a eu un combat à 3, pas à 2, mais 3 à 4. C'était la guerre mondiale en fait. C'était la guerre mondiale. Il y avait plusieurs. C'est pas juste la France et l'Allemagne, si tu veux. D'accord. L'Amérique s'est transportée en Russie, à côté de Moscou, c'est ça? Quelque chose. Enfin bon, écoute, on n'entend pas ton instrument. Ben, j'ai besoin de plus d'amplification. Et moi, le mien, on n'entend pas non plus. Celui-là était parti très très fort là sur celui-là. Ah ouais. Je crois que c'est déjà trop.